Nembog nga malim tayo aming kakapsat king agayem. Greetings and welcome. Mablaw kami kada kayo. Papagayam iti tangatang, may God be the glory that He bless us with wisdom and strength as we go on once again with our radio program. Ti Suro ti Biblia, the teaching of the Bible, along with Brother Dario Estabilio, and in the background, Brother Edmar Dagyo, jointly come together to preach the Bible in spirit and in truth. With the ability that God supplies, we preach with the convictions of where the Bible speak, we speak, and silent where the Bible is silent. Sabay kumata ni Apo Diyos ket guti-guti na ti puso ken rikna ket babayan iti panakabalin ti Espiritu Santo na maawis kayo adumngeg iti daytoy a programa idandanon kada kayo ti Church of Christ ito way paho the church that Jesus built that began at Jerusalem in 33 AD. Acts chapter 2 verse 47. For question and information about the church mapanggayo iti www.churchofchristhawaii.org. Mabalin nyo pa iti mapan kadagiti link ti Bible study resources. Sign up for free online Bible correspondence course through letthebiblespeaktv.org no letthebiblespeaktv.com. It is essential to know the truth that make us free. John 8:32. You may call us at 808-200-7438 when no message us at 808-376-9844 when no 393-8327. You can also follow us on Facebook and YouTube here and in the Philippines. The question that may enlighten us with the belief of faith alone will save. In Ilocano, mabalin kadi ti mamati latan. Ang may sataw yung mga sukimat kadagiti presenta ni Kapsat Kevin Presley iti Let the Bible Speak TV. Adalin tayo kinimutektakan tayo ti panangiparang ni Apostol Pablo. Iti adama basa iti 2 Corinthians 11 chapter 11 verse 1 and 2. Iparang mi ti iglesia akas may sa abalasang anadalos. Ket alay mi deti agundaway ak tagder kami akas ken Apostol Pablo iti kinapakumbaba iti panangawis mi kada kayo iti panangipaayo iti anos yu adumngeg kada kami akas iti adda mabasa. Sapay kumata anusan na kami iti basit a kinakunem mi. For I consider that I am not all inferior to the most eminent apostles, even though I am untrained in speech, yet I am not in knowledge, but we have been thoroughly manifested among you in all things. Mabasa dito iti 2 Corinthians chapter 11 verse 5. Alawin kakapsat, sagbay man ti amin, papagayam iti tangatang, ipeksami man ti panakipagladingit mi kadagiti kakapsat ang nagpasina, na malubos iti maysa kakapsat, na pudno ken nagserserbi iti adu ataw-tawen, iti Church of Christ of the New Testament iti sukso ken piddi. Dedi kapsat nga Arsenio gawaten Senyor. Arsenio gawaten Senyor. Nagtabon ni Diluna si je Pilipinas. Kastamet ten iti panagpasina deti kakaisuna kanakak dito hanalulu. Arsenio Ventura. Napanmeten iti sabala biyag ti ngungutin na ngayon nga dapay lang iti Pilipinas. Jakman lang na ikan ti gundaway anak kilangen met kadagito inasidigayam agkakabagya. May God be with you. May God comfort you and strengthen you. And with our hope and assurance of faith in God, we will see them again. With the song of peace and comfort, singing along in the heart, it will keep us in peace. And the message of hope will comfort us in times of mourning and suffering and in time of healing. Okay. From the heart to the Lord, lift your hands.
dispensaran niyo, dispensary ko kapsat, technical difficulties. We'll have to set it up better the next time that we come on. But that was a very good, comforting song, Peace and Comfort. The message that it will share to us, it's very comforting word. Alang arot kapsat, itultuloy tayo dito nga programa, ti isurot ti Biblia, ket intay nga arot pagtutungtungan ita dagiti, na adal tayo kadagiti, in yadal ni kapsat Kevin kada tayo. Dito adal nga, mabalin ka dilatan, ti mamati. Brother Dario, ilawlawag mo man iti umiso nga panagawat tayo, brother. Ayo, naimbag nga malayam ti tunggal maysa, ayatin mi nga pagayam, ayatin mi nga kakapsat, iti dito nga kanito, naimbag arabi tayo, iti hiris tayo, iti bubukil nga isla ti Hawaii, kaya nagstangot tayo, iti suamin, nga mga subsumaybay kada tayo, iti Facebook live, kaya digitin to, mga sumaybay kada tayo, iti YouTube. Nembag arabi yung kayo tinagapsat, kaya tarag sa akin bitag sirbi man yung kada kayo tinito yung arabi. Karunan na iti adadupay nga uno pa nang nayon tayo, iti adal ngayon danong kada tayo, ikapsat Kevin Presley. When arda ka di pa nagduduma. Kaya't nangasawin nga, may duma ka di papatsinti may sa nga tao, di sa bali nga tao. Puno, iti kaya't nangasawin, ti ka di Biblia, mangitunda iti nagduduma, nga pamati. Dito iti kasulap, gupugupan de jay naisuro ko tayo ba tingkin ni kapsat nga Presley ay iti nakakapsat. So nga iti dito yung arabi kita rin tayo man ta nasarita na tatay nga awan sa bali nga pang takwatan tayo iti kinapudno no di iti sa una po Diyos at ijay Juan 17 versikulo 17 una na pag samtumi dati kinapudno ti sa miso ti pudno. So, awan iti sa bali nga pang kitaan tayo ti kinapudno no may papanti pa nagpamati ti pagsasaritaan. No di iti sa ni Apo Dios. Dito ti kapuna nga tunggal may sa kumakatatayo ay iti nagkakabsat. At dali di ay responsibilidad. Pudno nga ito di kiti mga kasawa. Ngam ay iti mga papagaya may sa ti Biblia. Awan iti saan nga sa bali ti Biblia, dito sa bali nga grupo ti pamati. Nga sa bali ti Biblia, dito igam ni sa bali nga pastor. Dito igam ti sa bali nga mga kasaba, isumod ti igam ni. Isumod ti igam ti apo nga papadi. Ngam ti problema, dito kat sao amin nga apo Diyos, ngam ti problema, nang itong pa nagduduma, iti pamati. So kaya taga-dingarog sa awon nga. Deti sa unya po Diyos, inarabid na ti pinagsisina, inarabid na ti pinagduduma. Obligasyon tayo nga ruday iti nakakabsata, iti mga papagayang. Itinaanad nga pa nagsukimat kabsat, nga Melvin kabsat nga Eduma. Yan tangay na ipaltiing kada tayo, kat naisurat digit yung nasasaw, tibiyang ti tao ay iti mga papagayang, kunana di Deuteronomio versikulo 29, di versikulo 29. Ikunana to'y, dagiti na ipaltiing abanbanag, biyang, dagiti na limit abanbanag, biyang ni Yehova nga Diyos tayo. Ngayon, dagiti na ipaltiing abanbanag, biyang tayo kadagiti anak tayo tiyag nanayon. Tapno aramidin tayo ti dagup dagiti sasa o dito malinte. So biyang tayo dito. Iti kahit nakasawan in palting mo na dagiti na palting isuda dagiti na isurat iti Biblia ay iti nakakabsat. Na isurat na dagiti iti Biblia. Kat biyang tayo kuna na nga sukimatan. Tapno ti kasta maamuan tayo dagiti pagayatan ni Apo Diyos. So ulitin dito kuna ni Kapsat Presley tayo. Di kayo agnang-nang-nang. No di kita man yun ti pagayatan ti Diyos.
So ti pagayatan ti Dios. Isu iti panang sukimat tayo kadagiti sa sao nagsipot ta. Saan nga intid niya apo Diyos dagiti nga sao? Nga awan iti serbina. Uno datay bayan tayo lataditan nga hantayo nga sukimaten. Intid na dagiti tapno ti kasta maamuan tayo maedalan tayo kadagiti pagayatan na. Ket may tunda tayo edi omiso nga panagpamati. Ti kadi sao ti Dios ay tinakabsat. Pataudon na dijay naduma-duma nga grupo ti maman. Haan nga kasta iti pagayatan niya po Diyos. Iti nga pagayang. No di kit tarigagay na. Di pa nagmemesa. At yung kararag na lakit nga rin kapag gabi. Kapag nga ay diman. Nga kuna na iti Kapitulo 17, iti libro ti Juan, versikulo 21, kasto ti kunan, tapno iso da amin, agmemesada kuma, akas mo chika ama kanya ketsakken ka, tapno agdadamot kuma katata, tapno ti lubong patsin na kuma, asika imbaon na. Ti tarigagay niya, puto yung Yesu Kristo, iso ti pa nagmemesa. Ngam kasanungan na pataon, di niya ko nato yung pa nagsisina. No pememesa di sa uti Diyos, pinataod na di pa nagsisina. Apay, ay iti nagkakapsat. At dali di, saritain na iti muna Korinto, iti Kapitulo 1. Di pa rin tayo di pa panangidaw-dawat ni Apostol Pablo, nga pa nagmemesa kumadag iti Advent Iglesia ti Korinto. Kaya kung ari pa rin tayo di sarita ni Apostol Pablo, nga kunana di versikulo 10. Kapitulo 1 muna Korinto. Dawatit narod kada kayo kakapsat kaputinagan niya po ting Yesu Kristo. Asaun nyo amin kuma ti memesa nga banag kat awang kuma. Dagiti pa naglalasin kada kayo. No dikit na nanay kuma ti pa nagtitimpuyog yo iti memesa panunod ken memesa panagrik na. Di kaya kung hari pa rin tayo dito nga daw-dawatin ni Apostol Pablo. Tapno makapag memesa dagiti kamkamon ti Iglesia ti Korinto. Isu di ako na saun nyo kuma. Amin. Saun nyo amin kuma. Ti may sa nga banag. Kaya nang saun dati, muto tayo, speak where the Bible is speaking. Right. Be silent where the Bible is silent. Simple, dito yung sarita, iti Biblia, iti nagkapsat. Dito iti pagpakaawat mi kada kayo. Nga saan nga naisurat ti Biblia, para kadigiti mamasirip, kadigiti scholars. Naisurat ti Biblia para kadigiti gagangay nga tattao. Ay ito nagkakapsat. Tapno iti kasta, dagiti ket maawatan, dagiti agbasa. At ulitik man rin, dati kang kanayin ko nga, ibagbagak, ilalawag, kan ura jay in sarita tatay ni kapsat nga Kevin Presley, nga kunana, di Kapitulo 3 ti Epeso, nga gapu iti palting na ipakamukan niya ti palimid kasin surat ko iti abo pangasaw, ano basain nyo, mawatan nyo ti panakamu iti palimid ni Kristo. So, nalakangawatin, anyang artirami din tayo ay iti nakakabsat. Kasapulan di dyan na anag, nga panagadal. Kasapulan di dyan ko na tayo nga nainpasnikan, nga panagamo, kadigiti pagayatan niya po Diyos. Agsipod ta, iti kadagitoy nga panawin, ado digiti saan nga mangsurot, di ko na tayo tatay nga saun tayo di memesa nga bana, kata kas pangarigan, tinagkapsat, mga dumdumngit, kabisat building, kabisat nga edimar, numang basa tayo mesa nga paset, apay nga agduma pa nagawat ta, no patsik mo, di ka papata ta. Tipinati. Una. No, umangbasa ta. Nalakas pangarigan. Ay, Arami 2:38. Agbabawi kayo kat mabodi saranti itong gamay sa kata kayo, tinaga ni Kristo, may pa iti panagkakat na giti paspasulyo, kat awatin yung to ti parangkap, ti Espiritu Santo. Data. No, dito yung kat simple nga naisurat. Hamog na narigat ang awatin. Peso. No patsim, kit patsik, agpagata. Nagsurot kayo. Magsurot ta. Ako man pa nagduma ta.
Agad di problema, dagiti nalalaing, ikandamot ti sa baling nga kaya papanan na. Pataros dati sa bali. Ipataros damot ti sa baling nga katarosan na. Paiso. Di ka agdo mata. At dete simpleng ang parang dito ni Apo Yesu Kristo. Arami din nga komplikado. So nga, kunat nga naanad tayo, kaya tinakabsat. So na di pagkaasimi nga speak where the Bible is speak, be silent where the Bible is silent. Saan nga mabaling nga ti pa nakailalawag ti sa unya Apo Diyos ket maaramat dagiti kunat tayo nga adado nga asukaran. Nasa asukaran nga sao. Kitaan nyo, tinakabsat na yung bagbagag ka na kayo. Iti panagsarita ni Apostol Pablo, iti surat niya di Tesalonica, dinggan nyo dati kunana. Ay tinakabsat di Kapitulo 2, iti unang nga Tesalonica. Iti versikulo 3, sa ginagara ti versikulo 5. Tati pamagbagami saan nabuyogan ti alila, wano kinaruyit, wano ti ulbog. No saan kat akas ti pananganamong ti Diyos. Ayan, kasano kumaanamungan ti Diyos. Ihamungan na yun, hamungan kiskisa yan, di sao. No anya ti mabasa ti Biblia, iso ti kasabam. Iso salitaan. No di kat pananganamong ti Diyos, kada kami, ang mapagtalkan iti Ebanghelyo, kasta ti panagsaomi. Ta saan akas kadagiti mga ayaw kadagiti tattao, no dikit iti Diyos amang suot kadagiti puspuso tayo. Takas pag-aambuyo, ure kaano di kami aramaten, ti panagsao, apa nangalalyo, unaan yaman, apa nangabong iti kinaagom, masaksiyan ti Diyos. Amo di salita nga panangalalyo. Naulag din yung Naulag. Ilocano. Dati panangar-archuk. Panangar-archuk na dyan. Nasukaran nila kasuna. Uy, so na dyan. Nukurang ti asukar na kama. Iso nga, taapay nga. Kasla dyan kanta. Uy. Hamungan na yun nanti asukar na dyan kanta. Uy. Hamungan nga dinggin. Ti kayat na nga kaipakaawat dito yung tinakakabsat. Dati, amuman dati balasan. Uy. Ay, nagpintas kang unamuri saan may. Ay, nagpintas ka dingdingin na dito. Ayaw na. Ay, so, dayawon te balasang urenuhan unemat no amin na pamadayaw katitid mo. Ay, kat nakaisisam din niya balasang. Eh, dati politiko kas pangariga niya. Oh. Naglaing nga sumarsarita. Naglaing ka, nagiti karakari. Mangalalyo, tato ni butos mo. Dahil di ati kahit nga sa uni. Ay, kaya tinagapsan. So, kasta, ado di kiti mga kasaba. Iso nga. Ipagdaksan na, brother. Kit ko naperdi ti reputasyon ti iglesia nga nabangon, binangon niya po Jesus. Gapo ka dagidya pa nangalalyo. Iso nga rin dyan. Kasi, teko na tayo, datayo dito, ti iglesia, ti Apo, ti programa, ti sur, ti Biblia. Talaga nga, no dati sarita ti Biblia kiti kasabami, talaga nga, haan nga maawat una ti tao nga, laglagi pun tayo ay tinagabsat, haan nga makatulong di panangalalyo iti tao. Kinagpaiso na, brother, ket ko. Nos usigin tayo, dagito yung nga sursuro ket ko. Naipabaklay, kadato yung nga mismo, iti mga mo, iti kinapudno. Uno eh. Tadi ko na na po Jesus nga po nga, ano diyan, DJ, mangawag iti apo-apo, iti kunanan to, di kayam amo. Uy, Matthew 7:21. Yeah, igit no tutubong tit, aming nga tao, mangawag ti apo-apo. Uy na. Ngam aming nga kinunan ni Apo Diyos tayo dyan. Nga, uy na ta, umuna, digitay, amo itay, ure ta tiluga. At dahil tayo tungtungtung na duwa. Nga, padangan na tayo nga nang babakit na. Kuna na, ay, di ko na akapsakit ko, alaan na kadiad, di na mapo, kunam among, kuna na. Ti ko, ada kaming purgatorio, ada kaming dilangi, kita yan tiliyan ni Apo Diyos ka dilangi, piso nga, ipang adawatu, nga mapang ka dilangi, ngayon na. Amutan ni Apo Diyos.
Amo ti Apo. Right. Ti problema lang, handa nga amo ti kaya ti Apo. Amo na ni Apo Diyos, ngam di amo na napagayatan ni Apo Diyos, ito problema. Dagiti ang makaamo ni Apo Diyos nga kunada, nga handa nga amo di jay bilin na sa una, nga masapulo pagtulugan na. Kinakalkalda ang Oo. radikid ko. Ada ka jahin, ridaw. Yan ti ridaw. Agtuktuk ka. At tuk-tuk-tuk-tuk kan. Ke, Paday, kumano ka di ka mo kunanan to. Wala na Kit, tayo. orepto pa ni rasonam kit awanang. Wala tayo kunana. So nga, para ganyan kit ko. Day, tatalain ti kundawa yan. Uy. Tatan. Saan itong galwesa nga kung nakanya kaapo-apo sumrito ti pagarian ti langit at dati kaya nang ramid no di kay dagiti mga ramid ti pagayatan niya ma nada sa di langit tunano pa nang ramid mo tatan ta hindi biyak Tatan. ngayon niya kasano nga ramid no di mo mutam mo Iso nga, So, iso nga tatayotoy nga wa. So, tinagal ni Juan, Manipagpakaam kapsat. ito miso. Dal ni Kapsat Kevin, pagarumpag mayap ko na. uwan Kasi Wala pagarumpag na. di siya bukod na nga pa nang ipapan nasaya at napintas at kasta ti tao siyempre hantay nga ibaga nga dagas ti tao nasaya at da at doon nasasaya ka tao hanga babal nga pagtangsit ijay sangwanan niya po sa Yesu Kristo di kinaimbag at dagiti nituloy ito dahil kapsat na Melvin kapsat nga di market dagiti nga tatao kat nasaya at da ingkas kasabada na po tayo ng Yesu Kristo Nagdamdam na, ingkas kasabada. handa nga rin kas kasabada pinarwarda pa dagiti diablo Right. gapu tinagan ni Kristo. Aha. Iso ka kunana. Ay, apay kunana. Dagiti lagi pagtu kami tinagan mo. Pinarbar mi dagiti sayro tinagan mo. Nagramid kami kadagiti datdatlag gapu tinagan mo. Namati na dagito. Gaman ako na napisos. Kunana. Umadayo kayo kanyak da kayo nagaramid tidagis. Sinumot tinagaramid tinimbag tiribo tinaga. Nung sumango ka na po isos. Umadayo kayo kanyak ka nagaramid tidagis. Gayam, iti na pintas, na imbag, nga panagkunada pagbagida, iti matang ni Apo Diyos lakis da. Iso di iti nakakalkalda nga, kung sa kasabi. Iso nga, kasapulan, iti naanad, nga panagadal, ti saon ni Apo Diyos, iti nakakapsat, saan ko mga may sapsapalaran, dagiti karkararwayo, agsipot ta, haan nga ang angaw, nga da iti panangukom, ni Apo Diyos Kristo, kaya tadadid nga pagtumpalan, saan ka nga paralangit, para impyerno. Iso nga, amo nga pagtangsit, diti pamatim, usukimatim, no talaga nga iso ti suro ti Biblia, ket no sika, ket makitam, nga awan ka, ijay isuro ti Biblia ay iti nakakabsat, nga pagayatan niya po ng Yesu Kristo, no sa balitayan mo, at dati balakat niya po ng Yesu Kristo, kaya nakunana. Kunana, mao din. Rumor ka kankwana o tao kapno di kayo may raman ka dagiti basbasol na kintapno di kayo may raman ka dagiti saplit na. Apokalipsis 18 di versikulo 4. So nga, agyaman tanggap sa Melvin iti magdaway. Kapsat, alagay, pagpagada kami, manayin kapsat, nagalistugan kami sa oras pa dyan. Ingat natin tayo sakit din. But anyway, agyaman kami, kahit no, the question nyo, mabaling kayo iyo, timapan ni Jai. Website me, www.churchofchristhawaii.com. Wano da dagiti sa studio, call us 808-200-7428. Kapsat king gayem. Alakit adatuyan ni brother yan ni kapsat akit. Tagupuray matibatang na. You have a wonderful show, and I'm sure that you have many listeners out there waiting for you. Let's hope. Yes.